Ayıların okulu. Grizli ayılar büük hem fena. Onnarın boyu 2 metra kadar, hem onnar 300-400 kilo çekerlär. Küçük, eni duan ayıcıklarsa ufacık hem yardımsız. Ayıcık duêr yapaasız, kör hem dişsiz. Onun uzunnuu 20 santim hem çeker sade yarım kilo. O kadar ki ayıcıklar çabuk büüyerlär. Bir-iki ayın içindä etiştirerlär çok işä üürenmää analarından. O gösterer onnara, nicä toplamaa ceviz, tenä, emiş, nicä balık tutmaa. Grizlilär derä boyunda durêrlar da su içindän balıkları kendi tüülü ellerinnän tutêrlar. Ayıcıklara sıra geler çok denemää tutunca ilk balıcaa. Anası üüreder onnarı avcılaa da, balıkçılaa da, hem ona da, nicä korunmaa korkunçlardan. Her gün onnar üürenerlär nesä eni. Nicä dä ayıcıklar, insannar lääzım üürensinnär. Üüredicilär, analar, bobalar üürederlär bizi okumaa, giinmää, velosipedtä gezinmää, muzıka instrumentlerindä oynamaa, Allahın lafını annamaa. Biz lääzım üürenelim hem üürenmää halizdän meraklı. Nicä sän düşünersin, neçin Allah hep bir isteer biz eni bir şeylär üürenelim? Bilersin mi, ne deer Allah? Bendän üürenin, zerä bän yavaşım hem usluyum üreemdän, da siz canınıza raatlık bulacanız. Eni Baalantı Matfeydan, 11-inci baş, 29-uncu er.